Hola, ¿qué tal? Dóite la bienvenida a esti cursu d'eonaviegu p'asturfalantes. O gallego-asturianu, astur-galaicu, gallegu d'Asturies, gallego-portugués asturianu, fala, chapurriáu o como de mon ganós lu llames. Nesti vídeu vamos ver cómo se nomen los díes y los meses. Los díes son lluis o luis, martes, mércoles, xoves, venres, sábado, domingo. Los meses son xeneiro, febreiro, marzo, abril, mayo, xunio, xuyín, agosto, setembre, outubre, novembre, decembre. Y pel momentu, esto ye too. Vémonos nel siguiente vídeu.